Yeǧǧa-t-id baba-s, 4 snin di leɛmer-is. D acu i ten-id-yessekren? D ulli d lmal, xeddmeɣ taḍuṭ, xeddmeɣ tisfifin, ttɛawaneɣ yemma ad tt-yerḥem Ṛebbi, xeddmeɣ deg uzal, ad iruḥ meskin ad yaɣ armi d-yewweḍ ad yebru i lmal. Ad iruḥ ad yeks. Yawi talqimt meqqren. Isebbaḍen-is qqersen akk. Aya ma yella wa yefkan isebbaḍen. Qqersen akk, ad yettaṭṭaf ssili. Yettruḥ ad yeslab afud. Lqecc, ḥaca win as-d-yesdeffren. Tesɛa weltma ad tt-yerḥem Ṛebbi, ad tt-teqqim d tamecṭuḥt. Amɣar-is yettawi-tt cifu. Ma d-ǧǧiɣ yeffeɣ, ad d-rreɣ ameddakel, iserwula, ameddakel, tisedrin, ameddakel, tibrikuli. Ad nessaweḍ ad naɣ. Nḥac diɣen, ad d-yas lhil akk, ad iruḥ ad yeks. Isebbaḍen-is s tiyam i ten-yettcuddu. Ilaq ad truḥ di lmut. Ama yegra-d yisem-is, yegra-d yisem-is a Nna Ḥemmama. Iruḥ-aɣ merra a Nna Ḥemmama. Iruḥ-aɣ merra. Kam d igujilen, kam d imecṭuḥen, ur ččin, ur swin, ur rsin, win armi d wid yefkan leḥwayeǧ-iw taqdimin. Ad sen-kkateɣ tifiwa, ad sen-kkateɣ, ad ruḥen ar lakul, ad uɣalen ad ruḥen ad ksen. Yemma-agi imi d-tessekra. Akk d taḍuṭ, d tisfifin, zik-nni nkessu tisfifin. Kul ssmana ad xedmeɣ rebɛa ifassen n tesfifin. Deg yiḍ deg uzal ad leḥḥuɣ. Ala d lmal, d tibḥirin, kulci di lexdam akk i t-id-nettawi zik, mačči am tura. Deg yiḍ ad ksuɣ tisfifin. Kul ssmana ad d-rnuɣ rebɛa ifassen n tesfifin, xemsa ifassen n tesfifin. Ara xiḍeɣ, tesɛa yemma ad tt-yerḥem Ṛebbi, tawart sbiṭar. Ad yi-tezzem. Kkren. Kkren di lḥif, di laẓ. Ma d asmi yekkes lḥif, ad lmut. Ḥaca. Buyax merra. Ha? Buyax merra. Tamamti, agwayay tewwim-t weḥd-s. Syin. Meɛdur, d aḥeqqi. Icuk asmi tewweḍ Fransa, meskin, iruḥ di laẓ, di Nijiriya. Asmi yebda leqraya, yesɣaray, asmi ara iruḥ deg kuku ɣer ṣṣwama, ara tzellal, ar dihin ara iɛeẓẓugen, yesɣaray. Tegzirt. Wagi d aḥbib-is, akken akk i yesseɣren, Mhenna Budina. Akken akk. Yeɛqub Ɛebdellah daɣen. Asmi d-yekker, asmi d-yekker, dayma ad ruḥeɣ ɣer Fransa. Aɣrum tura yella dagi, ruḥeɣ ɣer Fransa. Dɣa taqcict-nni yuɣ akken tesɛa twaḍen Fransa, dɣa iruḥ. Iwweḍ din yerwa lmizirya, asmi d-yegra yis ar tewwi. Hata. Akken yeqqar Ccix Muḥend Ulḥusin, ttruḥun yergazen, tteggrayen-d yismawen, ttadrit-id wawal-agi, yal tikkelt iga ad d-nemmekti argaz yelḥan ɣef tmaziɣt. Xerṣum ismawen-agi-nni ttekkin di ddunit, ttwanasen-aɣ. Nur iruḥ ɣef tizi n tmeẓẓiyt-is, meẓẓi mi iruḥ. Iruḥ ɣef tizi ideg teḥwaǧ tmaziɣt. Ass-agi teḥwaǧ aṭas, aṭas tmaziɣt. Iruḥ. Ulameɛni ad tettwalim kra n win akk merra ixedmen yid-s, kra n win akk merra yeslemden tamaziɣt yid-s, ttawin-d fell-as tanagit, tanagit umeɣnas werɛad yesris tagecrirt. Mer yili ar ass-a n wussan daɣen akken ur yesrusu ara tagecrirt. Axaṭer tiziwin n yergazen irefden tamaziɣt, irefden taqbaylit. Ur zmireɣ ara. Ɛebdella. Ɛebdella. Tanemmirt. Nekkini bɣiɣ kan ad s-iniɣ i yemma-s Nna Ḥemmama, ad s-iniɣ ilaq ad teḥṣu belli Nur fell-as yeɛfu Wuzmir, mačči kemmini kan umi iruḥ, imi iruḥ akk i Leqbayel merra. Akken yeqqar Muḥend Ɛemri, yella wabɛaḍ yella ulac-it, yella wabɛaḍ ulac-it yella. Nur ass-agi ad d-nini ulac-it gar-aneɣ, meɛna yella. Amek yella? Yella s umennuɣ-ines, s taktiwin-ines tizedganin. D yiwen umeɣnas bu tissas, bu tirrugza. Nekkini win yecban ssneɣ-t uqbel ad nebdu aselmed n tmaziɣt deg useggas n 95. Ssneɣ-t deg useggas n 90 di le mouvement culturel berbère. D yiwen umeɣnas yumnen s umennuɣ-ines. Ass-a, ma nettmeslay di tlelli, ass-a ma yella nerẓa tugdi. Ass-a ma yella tamaziɣt tuɣ amḍiq-is deg uɣerbaz, di tesdawit, di yal taɣult, dans chaque domaine, ilaq ad nẓer belli s umennuɣ n Nur d yimeddukal-is i ɣ-yeǧǧan, i yefkan ṛṛuḥ-nsen, i yefkan di lweqt-nsen, i yefkan ula di cci-nsen, i wakken ass-a tamaziɣt ad tidir, i wakken ass-agi ad tettmeslay s zzux. Acimi? Axaṭer Nur, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d win i d-nniɣ akka i t-id-zwareɣ, yumnen s umennuɣ ɣef tmanit-nneɣ, ɣef l'identité-nneɣ. Nekkni ad s-nini ad fell-as yeɛfu Wuzmir, i yemma-s tikkelt nniḍen. Ayagi akk i tettwaliḍ dagi, d wid akk i t-iṭṭafaren, i s-isellen, d temsirin i d-yettak ar taggara, d ayen ara ɣ-d-yeǧǧen ad yili Nur ur yemmut ara, yella gar-aneɣ, yezga yella yid-neɣ. Yuɛer umeslay, labeɛda ma yili ɣef Nur. Tajmilt i s-nerra ass-agi, d yiwen n ttbut belli mazal lɣaci ur tettun ara. Si Ḥsen-agi, ad t-yeɛfu Ṛebbi, ad t-yeɛfu Ṛebbi. Mazal lɣaci quand même, mazal akka di ṣṣɣar, imeddukal-is, mazal ur tettun ara. Ur nezmir ara ad t-nettu, axaṭer yiwen n lɛebd yennuɣen, yiwen n lɛebd inuḍḥen deg wasmi meẓẓi. Nur ssneɣ-t deg wasmi i yella d amecṭuḥ. Aṭas i nnuḍeḥ, aṭas i nuzzel akken, ulac le mouvement, ulac ayen i ur nruḥ ara, ulac amkan ur nelḥiq ara. Ama ɣef uḍar, ama ɣef wayen nniḍen, d yiwen n lɛebd, il est décisif, ma yeṭṭef lḥaǧa di lmux-is ad tt-yexdem, ilaq ad tt-yexdem. Yessaweḍ Ṛebbi d taɛdel, yuɣal yesɣaray tamaziɣt, yuɣal yesselmad-itt di tilivizyu, yuɣal ulac d acu yexdim ara, ama d idles, ama d tugna. Ma yeṭṭef di lḥaǧa ad tt-yexdem, ad tt-yexdem. Ɣef wannect-agi, lbeɛda, surtout ad ḥemmleɣ. D yiwen, c'est un frère, d aḥbib, yuɛer fell-as lehdur ass-agi bac ad t-id-mmektiɣ. C'est difficile, c'est difficile. Perdre kan akka yiwen d ilemẓi, ad d-iniɣ kan ad d-yefk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan, i yemma-s, i atmaten-is, yemma-s, yakk d nekkni yakk, akka nella yakk, xaṭer ula d nekk d gma-tneɣ, d yiwen aɛeggal gar-aneɣ. Ncallah iɣsan-is di ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ad neḍleb kan i les jeunes, i yimecṭuḥen, ad kemmlen amennuɣ, xaṭer amennuɣ mazal-it yettkemmil. Deg ubrid i d-yeǧǧa, deg ubrid, ncallah, ara lḥun akk ilmeẓyen, i wakken ad naweḍ ɣer wayen nettmenni. BRTV, surtout keččini a gma-tneɣ Ḥemmu. J'espère c'est pas pour la première fois ara d-truḥeḍ ar da, ncallah ad d-tuɣaleḍ une autre fois. Nur, sseɣreɣ-t les années 80. Asmi t-sseɣreɣ d amecṭuḥ, ẓriɣ belli yesɛa un penchant ar tmaziɣt mliḥ mliḥ. 20 ans après, c'est une anecdote kan akka, iruḥ ar Fransa meqqar, Allah ibarek. Qqad-qqimeɣ zdat uxxam-inu, iṣubben, iwwi igerru, iwala-yin tellement yettṣeḍḥi mliḥ, yerra-t ar lǧib-is, wala ad t-waliɣ yettkeyif ddexxan. Yeɛni ad teẓreḍ le respect. D amdan yettuqadaren, yettqadaren wiyaḍ. Tura ad s-nini i Nna Ḥemmama, ad m-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ncallah. Nur-agi mačči kan i kemmini i iruḥ, iruḥ i merra i ddunit. Wa nsuf yes-wen une autre fois. Aṭas i nelḥa akkenni, aṭas i nɛetteb akkenni. J'ai une seule satisfaction, ass-agi mi beddeɣ ɣer ṭṭerf n yemma-s, ɣer ṭṭerf n weltma-s, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Anfem yakk s aman. Rnu-d Ɛli, nṣubb. Qqim kan dinna, qqim kan, ur ɣas-nfem. Tazwara, ad nini mreḥba yes-wen, ɛeslama-nwen ar taddart Sekku. Ass-nni i ṣṣḥab taddart-nneɣ daɣen, ad sen-ibarek Rebbi, akka d-iprezenti l'hommage n Nur. Nur-agi Weld Ɛemra, d yiwen umeɣnas n tmaziɣt i inuḍḥen dagi di tmurt Lezzayer, akk anda llan Imaziɣen. Yelḥa, yexdem lwajeb-is dagi. Syenna iruḥ ar Fransa. Ikemmel dinna amennuɣ-ines ɣef tmaziɣt. Ad s-ibarek Rebbi. Ass-agi, alḥemdulillah, ur yemmut ara gar-aneɣ, donc nesmektay-it-id chaque aseggas. Xas iɣab, nekkni deg wulawen-nneɣ ur iɣab ara. Ass-nni ad d-iniɣ fell-as yeɛfu Rebbi, ad yesmeḥ Rebbi. Ad s-d-yefk Rebbi ṣṣber i yemma-s, i yessetma-s, yakk d watmaten-is, tanemmirt-nwen. Ama anda nniḍen. Nur qlil, ɣas mačči qlil, aṭas n wigad i d-aɣ-ixulṭen, ssnen tamaziɣt, enfin, ssnen taqbaylit-nneɣ. Ssnen taqbaylit-nneɣ, aṭas i yettaḍsan akka kan, d acu ɣas akken taqbaylit tujbiɛt. Ma d-mmektiɣ kra n tɣawsiwin, Nur aṭas i d as-yebɣan ccer. Ttmektiɣ-d yiwet n tɣawsa, asmi nessaɣ deg At Hicem, ad twaliḍ yeɛni llan kra, mazal-iten ddren, ahat ma la ttwalin, ad d-mmektin. Asmi i d-ssufɣen, mi nessaɣ akken deg At Hicem, ulac s wacu i s ad aɣ-wten. Aɛdawen n tmaziɣt, xaṭer wid-nni d aɛdawen n tmaziɣt. Qqareɣ-asen iqmayliyen. Ulac s wacu ad aɣ-wten, ssufɣen-d ussan-nni akken i Nur yakk d nekk, imi nekkni i yellan d iselmaden n tmaziɣt, neznuzuy d les dealers de drogue daxel CEM. Mazal-iten llan, yeɛni txeddem lpulitik. Ayɣer ayagi? Imi d-neffeɣ mgal, imi nessexdam tamaziɣt, tutlayt-nneɣ, tanaṣlit-nneɣ, tajaddit-nneɣ. Ɣef wakken ma d-imeslay ɣef bnadem f Nur, ma d-ini Nur At Ɛmara, ad d-imeslay ɣef tjaddit. Nur yal ass yeḍsa. Ulac deg wudem-is asxunẓer, ulac deg wudem-is, acu ad d-iniɣ, urfan. Ḥemmu ur t-nessin ara. Da yesɛa yiwet n lḥaǧa, ulac ar ɣur-s ala. Ur yessin ara ad d-yini ala. Tagi qqareɣ-t-id yal tikkelt mi ara d-smektiɣ Nur, nniɣ-as a Nur tura ad d-yas ar ɣur-k walbeɛḍ, ad d-yas ar ɣur-s. Nur ssneɣ-t mliḥ mliḥ, zemreɣ ad d-iniɣ di tallit-nni n dderk-nni, lǧib-is d lǧib-iw, lǧib-iw d lǧib-is. C'était le seul, ḥaca netta, ihi aṭas i nefreq, aṭas i d aɣ-icerken, aṭas n tɣawsiwin, n wayen yelhan, n wayen n dir, aṭas i d aɣ-icerken. Ma ad as-iniɣ ad d-iruḥ ɣur-s walbeɛḍ, ad as-iniɣ a Nur, ma di tefkeḍ aya, ma di txedmeḍ aya, ma tzemreḍ, Yeqqar-d yirbeḥ, ad ternuḍ amek i t-id-yeqqar. D acmumeḥ, d azmumeg. Ma twaliḍ akkenni, ɣas ur tesɛiḍ d acu tewwiḍ, ɣas ur tesɛiḍ d acu i k-d-yefka, ad tawiḍ ul-ik yecreḥ. S la façon-nni, s wamek-nni i s-t-id-yenna. Nniɣ-as, ayɣer, a Nur, lḥaǧa akk ur as-tezmireḍ ara? Ini-as kan ala. D acu-tt n tririt-is? Ini-ak a Mhenna, imi ih yella, ayɣer ad d-iniɣ ala? Ḥku-yaɣ-d ɣef Nur amek yella yid-wen d ilemẓi, amek teqqar. Meskin acu ad d-nini, Nur yekker-d di lḥif, yekker-d yerwa lḥif, yerwa lmizirya. Ad d-yas di lakul, qcic ad qqerṣen, ad yawi tiḥdert n teɣremt, ad yawi takeṛṛust, ad iruḥ ar lexla ad iɣer. Jamais kan d win yettcewway, neɣ d win yettmecčawen, neɣ d win akka kan, Asmi twalaḍ ass amezwaru di Tizi, ferḥeḍ, acu tferḥeḍ? Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Yessawel-iyi-d uqbel. Aha. Yessawel-iyi-d. Aha. Yenna-d a Faruq, Aha. Ferḥeɣ. Si, bɣiɣ ad d-isel, ferḥeɣ. Ferḥeɣ. Yella walebɛaḍ, yella ulac-it. Yella walebɛaḍ, ulac-it yella. D inzi, d lemtel ay qqaren si zik Imaziɣen. Taluft n uselmed, nessaweḍ ciṭuḥ ar wayen nebɣa. Ayɣer? Xaṭer medden akk, imassanen akk n tutlayin qqaren-d akken tutlayt akken ad tidir, tlaq-as tira, ilaq uselmed-ines. Ahan d acu ay yessidiren, ma yella tafekka n umdan ssidiren-tt waman, tessidir-itt tuccit, yessidir-itt lxedma, ar taggara, tutlayt ssidiren-tt sin isufar, tira-ines d uselmed-ines. Ilaq arrac-nneɣ akk, neɣ tiqcicin, ad ruḥent, ad ssutrent, ad sɛeddint lbak n tmaziɣt. Ilaq ad naru tamaziɣt, ilaq ad nelmed tamaziɣt, ilaq ad nemɛawan, ilaq ad tt-neddukel i wakken ad tuɣal ula d nettat d tutlayt am tutlayin yecban tafransist, taglizit, taspenyulit. Ilaq ad tili tutlayt n lxedma, tutlayt n weɣrum, tutlayt n udabu. Sliɣ lexbar d aqerḥan, la irezzu s iɣsan, si ṣṣura iɣelli uksum. Idusan yakk imawlan, la ttrun akken llan. Tejreḥ tasa tettudum ɣef win ɛzizen ur nuksan, iruḥ d ameẓyan, ma d win yeqqimen d amcum. Ɣef win ɛzizen ur nuksan, iruḥ d ameẓyan, ma d win yeqqimen d amcum. Yenna-yas Umangellat deg yiwet gar tezlatin-is: "Mlet-aɣ a widan yessnen ma ilaq ad nebnu ɣef ṛṛmel, tameslayt deg yilsawen ma ilaq ad tt-neǧǧ ɣer terwel." Anaɣ a lmut yettɣurun, a tin yettrusun ɣef win ur nuklal meskin. Ima ad nemmet akka amzun ussan la leḥḥun, lejdud ilulen ur llin. Anaɣ a lmut yettɣurun, a tin yettrusun ɣef win ur nuklal meskin. Ima ad nemmet akka amzun ussan la leḥḥun, lejdud ilulen ur llin. Am yesɣaren mi ara kfun, rɣan di lkanun, siwa iɣed i d-ittɣimin. Am yesɣaren mi ara kfun, rɣan di lkanun, siwa iɣed i d-ittɣimin. Sliɣ lexbar d aqerḥan, la irezzu s iɣsan, si ṣṣura iɣelli uksum. Idusan yakk imawlan, la ttrun akken llan. Tejreḥ tasa tettudum ɣef win ɛzizen ur nuksan.